Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer déi verschidden Etappe vun engem Dag. An déi musse mer elo an déi richteg Reiefolleg setzen. Maja, da fänke mer un mat moies fréi, tôt le matin. An dono moies, le matin, an dann mëttes, à midi, nomëttes, l'après-midi. An dann owes, le soir, owes spéit, tard le soir, an nuets, la nuit. Voilà, dat sinn déi verschidden Etappen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. An da verbessere mer dat elo mol, hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, een, zwee, dräi, ganz gutt, alles richteg. Nach eng Kéier, moies fréi, moies, mëttes, nomëttes, owes, owes spéit an nuets. A vergiesst d'Inversioun net, mëttes ginn ech an de Restaurant, owes ginn ech mam Hond spadséieren, nuets ginn ech schlofen. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.